Björn Leví heiti ég og þingmaður Pírata. Velkomin í Pírataspjallið. Í þessum þætti ættum við að ræða traust á Alþingi við Bryndísi Haraldsdóttur, þingmann Sjálfstæðisflokksins. Eins og hlustundur vita, þá hefur traust á Alþingi verið í algjöru lágmarki undanfarin áratug, þegar það féll frá því að vera 42% árið 2018 niður í 13% árið eftir. Síðan þá hefur traust smá saman aukist og náði hæst í 29% á síðast ári, en hefur nú fallið aftur og komin niður í 18%. Þróunin bendir til þess, sem ætti ekki að koma okkur á óvart, að það erfitt og tekur langan tíma að byggja upp traust, en það hægt að glata því á augnabliki. We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded. And we want to have a good time. And that's what we're going to do. Well, wait, baby, let's go. Markmiðið með þessu spjalli að ræðum traust á uppbyggilegan hátt, sem ástæðan fyrir því að mér langar til þess að ræða þetta við þig, Bryndís, af því að það eru fáir á þingi jafnmálefnalegir í ræðustól þingsins. Takk fyrir. Og bara, já, mér langar til þess að byrja kannski á því þá að velta því upp hversu mikið traust við getum kannski ætlast til þess að hafa á þingi. Hvað, þú veist, ef allt væri eðlilegt, hvað væri eðlilegt traust á þingi? Já, ég held að það sé mjög áhugavert út af því að það var fyrir hrun þegar allt gekk hér vel, ef að svo má orðið komast, þá var trausti samt náði ekki 50%, kannski 40 eitthvað %. Við erum alltaf umdeilanlegu umhverfi. Já, þá velti ég fyrir mér, hefur það fylgt svona sirka þeim sem að styðja ríkisstjórnir, skilurðu? Er þetta að horfa á einhvern veginn þannig að ef að þú styður ríkisstjórnina hefur kosið viðkomandi flokka sem í ríkisstjórn að þá berður svona ágætist traust til hlutana, en ef þú kaust þá sem í minni hluta, sem þetta eðlimál sem samkvæmt meira í því að gaggrina og svona, að þá kannski hefur ekki mikið traust á stofnunni sem slíkri? Mögulega, en stundum hefur traustið samt verið herra heldur en fylgi ríkisstjórnarflokkana samanlagt, sem líka finnst mér alveg skiljanlegt að fólk getur sætt sig við þannig lýðræðislega niðurstöðu og þó að þess treysti ekki nákvæmlega þessum málefnum eða þessari stefnu að þá að minnstakosti traust á utanumhaldið eftirfylgnina, eftirliti hjá stjórnarandstöðinni, að það sé allavega alltaf að vera að gera alltaf réttan hátt. Þannig að... Já, algjörlega, og ég held að við ættum klárlega að stefna því að trausti ætti að vera yfir 50%. Mér finnst það meiri sé lágt þegar við erum að tala svona æðstu stofnun lýðveldisins, Alþingi, löggjafarsamkunduna, þá ég sem þingmaður myndi vilja að trausti væri bara nálagt 100%. En ég held að það sé mjög óraunhæft að láta sér dreyma að ná þeirri stöðu, en allavega ætti öllum það að vera ljóst að staðan eins og hún í dag samkvæmt nýjustu mælingum algjörlega óásættanleg. Já, það erfitt að slíta í sundur traustið á einstaka stjórnmálaflokka og á Alþingi sem rauninni stofnun og vinnustað og því líkt. Já, og þú sér líka í þessum mælingum sem nýjustu þá náttúrulega Reykjavíkurborg líka neðarlega. Þetta auðvitað kannski þessar tvær mest sýnilegu pólitísku stofnanir samfélagsins. Bruni valdastofnanir samfélagsins. Já, ég meina það væri rosalega áhugavert ef maður vissi hvernig þetta væri brotin niður á sveitarfélög, og nú var ég einu sinni í sveitarstjórn, ég ímynda mér það að traust íbúa í Mosfellsbæ til dæmis til bæjarstjórnar Mosfellsbæjar séu mun meira en þetta og almennt í sveitarfélögunum, en þar held ég að skapist fyrst og fremst þessi umræða sem hefur verið í kringum annars vegar borgarstjórn og svo í kringum þingið, að þetta er svolítil ímyndakönnun. Þú spyrð traust, það hvaða ímynd hefur á viðkomandi stofnun, treysti ég Alþingi, og ef að allur fréttaflutningur af Alþingi eða borgarstjórn neikvæður, eina sem kemst að í fjölmiðlum fólk að rífast, rakka hvort annað niður, tala hvort annað niður eða segja hvað fólk ómögulegt, að þá þetta eðlilegt að það spilar inn í þá ímynd sem að þú úti sem almennu borgar sem bara að lifa þínu lífi og tekur bara einhvern mátulegan skammt af fréttum, að þá litar þetta þín afstöðu til þess að stofnana. Tvímælalaust og þetta erfitt að taka þetta í sundur líka, þar sem að annars vegar ertu með eftirlitshlutverk fjölmiðla gagnvart valdhöfum, ekki endilega gagnvart minnihluta, og minnihluta í sömu aðstæðu, og það er
tvennt ólíkt að vera í málefnalegri gagnrýni og ómálefnalegri gagnrýni og oft mjög erfitt að greina þar á milli af því að framsetningin getur verið á mjög mismunandi hátt. Þannig að allavega ég túlka svona ómálefnalega gagnrýni sem ákveðna niður í starfsemi sem að grefur undan trausti, meðan málefnalega gagnrýni ætti að byggja upp traust en þarf ekki endilega að gera það af því að alveg eins og ómálefnalega gagnrýni getur lítið út fyrir að vera það sem að minnihlutin á að gera, þá getur málefnalega gagnrýni líka lítið út fyrir að vera niðurreistar sem að sé það út af mögulega viðbröðum líka við gagnrýninni. Þannig að þetta er áhugavert samspil á milli þegar að ég vil allavega reyna að stunda það og gera það og til mig gera það, reyna að stunda málefnalega gagnrýni. En oft fær maður sem sagt svör eins og ómálefnalega gagnrýni sé að ræða, þannig að það er svona ábyrgð beggja. Ég er alveg sammálaður í því og það er alveg rétt og sko, ef þú horfir bara orðið gagnrýni, þá ertu að rýna til gagns og það er auðvitað alltaf gott og við að gera það alveg þvert á flokka og allt það þegar við erum öll þessi mál okkar inni að þá þurfum við sjálf að rýna þau til gagns og það er hlutverk okkar þingmanna. Við fáum náttúrulega meiri hlutan af málum í gegnum ríkisstjórnina og við vitum að mikið af þessu samið af embættismönnum og sérfræðingum inn í ráðuneytinu sem að kunna rosalega mikið í viðkomandi hlut, en það er okkar að hafa svona einhver heilda yfirsýn, þannig að það er okkar að rýna til gagns og hlusta eftir mismunandi sjónarmiðum og sjá hvort við getum bætta. En þegar við komum inn á leikvöllin pólitík, þá virðist einhvern veginn það breytast og ef að við tvö værum saman í fyrirtæki sem að hefði kannski sömu hlutverk, fá til sín einhver áhugaverð mál og við ættum svo að rýna og sjá er þetta nóg gott eða þarf að breyta og laga eitthvað tilskilru, þá þyrftu við ekkert að vera, og ég held reyndar að við tvö séum svo sem ekkert mikið í þessu spili en nú bara svona setja þetta þannig upp, þyrftum ekkert að vera í svona smá leikriti sem pólitík er alltaf. Já, og það er að hluta til leiðilegi þátturinn í pólitík. Hann kann að þetta stundum að vera skemmtilegur þegar fólk kann að gera þetta vel. Og þegar fólk sér líka að það er leikurinn sem verið að spila að einhverju leiti og það getur alveg verið málefnalegt að vera í þannig hugmyndafræðilegum sko svona reipitói að einhverju leiti. En ef það er spilað á annan hátt sem eitthvað annað heldur en bara hugmyndafræðilegt reipitói, þá getur það verið einmitt svona niðurrifs hátt á sko. Það kom mér einmitt óvart. Ég kom fyrst inn sem varaþingmaður. Þá satt maður mikið að þenni þingsal sem ekki drosalega margir gera en sætin ekki mjög þægileg og plássið ekki mikið og get beint þægilegt. Það er þægilega að sitja inn í skrifstofu í þægilegri skrifstofustólunum við sjónvarpið og hlusta á. Eða inn í þingflokksherbergi eða eitthvað. Eða nokkulega, inn í þingflokksherbergi. Þá upplifði ég ræðustól Alþingis sem virkir í athugasemdum. Ég sá sömu tækni sem að tröllin á internetinu nota og hvaða ár fyrirgjöð er þetta sem þú ert að koma inn sem varaþingmaður? Þetta er 2013-14 Já, á þeim umbrotatímum. Já, merkilegu tímum. Sumir gera þetta tvímælis minnar. Það er ekki allir á internetu tröll og það er ekki allir í ræðustól Alþingis sem eru tröll og sem að mér finnst vera slæmt. Tröllin er alltaf slæm og það að kunna svona tækla tröllin á netinu er ég ætla að hugsa með mér ég geri þetta á internetinu, þetta er ekkert mál, ég kann þetta alveg. Þannig að svona, ég ætla að setja mig það markmið að svona reyna að svona benda á svona tröllsháttin og reyna að koma í veg fyrir að aðrir stundi það. En ég held eins og margir hafa talað síðan bara alltaf að síðan fer góða starfið, nefndastarfið. Það fyrir fram með bak við luktar dyr og það er góða starfið. En ég sé það líka ansi mikið af leikriti sem að það kom mér óvart. Já, mér finnst reynsla mín af nefndarstarfinu vera mjög góð.
Ég viðurkenni samt að það líka alveg misjafnt og það svona svolítið mismunandi hvernig við slettir svona kemistrían í nefndunum og það fyrir svolítið eftir bara hvað einstaklingar að raða saman og máli og málum og allt það en þess vegna við vorum aðeins að tala fyrir þáttin varðandi þáttökulýðræði og svona og það að vera með opna stjórnsýslu og stjórnkerfi og gegnsæi og allt það að þá erum við stundum með opna nefndafundi og ég líka búin að taka þessa umræði því ég var í sveitarstjórn og þá vorum við líka að reyna að opna nefndafundi og almennt og ég aðhylltist það mjög á tímabili að við ættum að opna allt eins og kostu væri. En nákvæmlega út af þessu leikriti sem við erum að tala og hvernig vinnan svo raunverulega þegar hún bak við luktar dyr, þá held ég að sé meiri akkur í því að nefndarstarfið sé almennt eins og það vegna þess að þar situr fólk raunverulega bara og að vinna og að rýna og að spyrja spurninga og þetta án þess að þurfa að vera endilega í sætinu, hér ég pólitíkus og ég þarf að hafa allt á hreinu og það sem að of áberandi hlutverk alltaf þegar þú ferðin á leiksviðið og þannig að því leitinu til þá finnst mér mjög gott starf eiga sér stað í nefndum og almennt í þingsal þá finnst mér umræðan okkar líka bara mjög góð. Já, ég alveg sammála því. Það undantekning frekar en regla að tröllagangurinn sé og það yfirleitt að einhverjum öðrum ástæðum heldur endilega málið sem í gangi. En sjáðu, hvenær helst þessi þáttur í gangi á þinginu? Í upphafi þingfundar, þegar við erum með fyrirspurnir til ráðherra eða þegar svona umræða á sér stað oftast við ráðherra einhver tiltölulega umdeild mál. Og svona þegar nær tekur þinglokum. Já, þegar nær tekur þinglokum og það verið að afgreiða eitthvað. Og býtu, hvað í gangi þá? Þá eru kamerurnar út allt á okkur. Þá eru sjónvarpsmenn mætti, þeir mæti alltaf í upphafi þingfunda og ef að þú sem stjórnmálamaður vilt komast í fréttirnar, því það því miður hluti af starfinu þínu að þú þarft líka að vera áberandi og fólk þarf að vita hver þú ert og hvað þú hefur fram að færa. Ekki skemmtilegasti hluti af starfinu, langt í frá. Þannig að þetta líka svolítið samspil við fjölmiðla. Þeir sem fara þarna upp og segja eitthvað svolítið krassandi. Stundum það oft svolítið játt. Þú svolítið að tala niður. Já. Og þannig að þá kemst viðkomandi að. Þannig að það yfirleitt triksið ef að fólk vill komast að með sjálfan sig, oft það bara sjálfan sig, ekkert endilega máli, að þá það að segja eitthvað nógu krassandi til að ná í fréttirnar. Já, þetta alveg horfðið sem þú segir, en ég upplifi líka hinn partinn að þó að myndavélarnar væri ekki þarna og það gerist oft líka inn á miðjum þingfundum að það fer eitthvað svona hafari í gang eftir einhverja formannafundi eða eitthvað svo leiðis, þó að myndavélarnar síð ekki þarna. Að þessar uppákomur í upphafi þingfundar, það geta alveg verið að bæði málefnalegum ástöðum af því að það var kannski einhvað að gerast yfir helgina eða eitthvað þínlíkt eða einmitt af þessum ástæðum sem þú lýsir en ég upplifi einmitt það sama inn á nefndarfundum sem eru lokaðir þó að myndavélarnar séu ekki þarna að það sé ákveði leikrit í gangi jafnvel gagnvart gestum sérstaklega ef það eru fulltrúar sveitarstjórna eða landsamtaka eða eitthvað þínlíkt eða sérstaklega hagsmunaaðila eða svoleiðis það er kannski tekin svona ákveðin svona framboðsræða eða eitthvað þínlíkt það alveg á sér stað alveg líka. Ok, þú ert nú inn í fjárlaganefnd, þannig þú fær kannski meira svona gestum, ég hef ekki reynsluna því. Þetta gerist alveg líka inn í öðrum nefndum, umhverfis- og samgöngunefnd líka. Já, ok. Það alveg eins og í ræðustól Alþingis, það alveg mismunandi eftir hverjir það eru, hvort þeir eru svona meira í framboðskýri yfirleitt eða í tröllagýrnum. Og það alveg í vel flestum stjórnmálaflokkum. Þetta ekkert að reyna einoka eða benda á einn stjórnmálaflokk. Nei, en hvað það var. Þegar þú segir þetta og það verður nú að ræða traust á þinginu, þá finnst mér að við þingmenn þurfum að vanda okkur mjög þegar við erum að taka á móti gestum í nefndum. Gestirnir eru að koma annarkvort sem sérfræðingar eða þeir hafa sendt inn umsagnir og hafa einhver ákveðna skoðanir á ákveðnu máli. Þeir eru að fá tækifæri til að tjá þá skoðun sína, við eigum að fá tækifæri til að spurja það út í, en mér finnst umræða ekki eiga sér stað í miklu mæli við gesti. Nei. Og ég hef í sumum tilfellum þar sem ég hef verið nefndamaður reynt að stoppa þegar komið hefur til einhverja umræðu, svona gagnrýnar umræðu, því að þá eigum við
bara segja takk fyrir við gestina og þeir fara út, svo getum við í nefndinni rætt og ég geti bakum gluft eftir þess að fyrir ekki, ég bara tek ekkert mark á þessu, mér finnst það algjörst bull eða ég tek mark á þessu, skilur, það kom að vera alls konar skoðanir, en mér finnst það ekki eiga sér stað fyrir framann gestina og ég segi þetta líka vegna þess að ég held að, þú veist, auðvitað sumir vinna nánast í við að koma fram eða koma og hitta okkur þingnefndirnar, sérstaklega það sérfræðingar í ráðuneytum og annað, en oft á tíðum þetta almenningur sem kannski ekki að koma oft að hitta þingmenn. Þannig að nú ætla ég líka að vera smá pæm, mér finnst til dæmis líka bara að við séum sæmilega til höfð, að við séum ekki gúffandi í okkur mat, að við séum ekki sokkin og í síman okkar eða eitthvað annað, að við séum raunverulega að hlusta á gestin sem þarna komin til að færa fram sitt mál og eiga einmitt ekki í rökræðinu. Og ég man eftir því að hafa komið inn einu sinni sem gestur fyrir þingnefnd og mér fannst þingmaður vera mjög dónalegu við mig. Og í rauninni var ekki að gera athugasemd við það sem ég var að segja, heldur fara svolítið svona í eitthvað allt annað. Og fyrir mér var það bara mjög sérstök upplifun, ég veit ekki hvort það var út af því viðkomandi vissi hvaða pólitíska flokki ég tilheyrði eða ekki, eða hvort þetta var svona tilfallandi, en þetta eitt af því sem að mér finnst skipta mjög miklu máli, hvernig við tökum á móti gestum okkar, hvernig við hlýðum á mál þeirra og að við geymum svo pólitíska umræðu þar til síðar þegar gestir hafa farið. Já, ég get alveg verið sammála þessu, fyrir utan kannski að get ekki verið í ból eða alltaf verið jakka eitthvað þínlíkt. Það er bara ég berst eiginlega á móti því að klæða mig upp í virðingu. Bæði að því mér finnst það óþægilegt og mér finnst ég vera að svona varpa út ákveðinu falströsti. Það fólk á ekki að hlusta mig að því ég verið hlættur heldur af því út af því hver ég að segja. Ég deili ekki þessum sjónarmiðum þínu. En kannski skilur, ég veit það ekki. Ég get beðið alveg bara virðingu fyrir þessu sjónarmiði. Og sömuleiðist þá skil ég að sjálfsögðu að maður vilji sýna svona stofnuninni virðingu með því að einmitt klæða sig vel og slið. Þetta fyrir mér þetta tókstreita þannig á milli. Já, en fyrir mér skiptir það mál og mér finnst það hluta því að það ekki það að við sem þingmenn séum snobbuð og séum að setja okkur á einhvern hærri stall en einhver aðrir. Mér finnst það frekar virðingu fyrir stofnuninni Alþingi og gestum að við séum vel til höfð og já, þannig að mér finnst það, en ég veit að þú hefur aðra skoðun og ég teki þessa umræði við nokkra þingmenn og skoðanir þingmanna eru skiptar og það mjög margt breytt í þessu, áður var bindiskylda á karlmönnum. Nú jakkaskylda á karlmönnum. Í þingsal, já. Mér finnst reyndar fara vel á því. Já, já, núna var daginn, þá var myndabólur í ræðupúlti Alþingis sem mér fannst mjög áhugavert. Já. Og kannski komst það atvik upp af því að var að ræða konu sem var í þeim myndarlega ból með Evrópusambands. Já, það var það Þorgerður Katrín eða? Jú, mikið rétt. Já, akkurat. Mér finnst það mjög flottur bólur og óháð sko bara það að það voru svona ákveðin skilabóð. Ég leitaði í alvörunni að svona flík sem að væri með einhvers konar merkingu sem að sést ekki nema í myndavél. Þú veist, það væri á einhverju svoleiðis. Þú ert að reyna að tegja mjög lágt til að koma skilabóðum að framfæri. Ég ákveðin þetta er svona ákveðin mótmæli. Já. En sem sagt ég vil bara því eins og ég þá vil ég reyna að hafa þau málefnilega líka. Já. Sokkarnir mínir til dæmis. Sem eru orðnir frægir. Sem eru orðnir frægir. Ég er ég er ekki í skónum þegar ég fer upp á nefndasvið þá fer ég úr skónum þar líka. Bara almennt séð þegar ég fer inn einhvers staðar þá fer ég úr skónum. Og gerði það í vinnunum minni áður og mér kom mér á óvart hversu mikil andstaða var við þessu og mér finnst þetta upp á tröstu til Alþingi að gera bera ákveðinu með svona einkenni þess að virða ekki endilega skoðanir annara þrátt fyrir að skilja þær. Já, ég held að þetta fara í alveg margar hringi og ég skil alveg hvort að fara með þessu, en það samt skoðun mín að að það skipti máli
skiptir máli. En að við komum vel fyrir Já. og að við séum vel til höfð, en ég átta mig líka á því hvað þetta var miklu einfaldara í gamla daga, því fyrsta lagi þegar voru bara kallar Já. og það var mjög einfalt að segja bara þú veist, jakki og bindi Já. og það voru allir þannig og það var einhver svona þjóðbúningur skiluru Einmitt. og svo koma fleiri konur inn og við getum eiginlega verið hvernig sem því að rosalega er þetta að setja einhverjar reglur á okkur, þannig að þú er bara almennt mjög gott. vel til hafður, Já. þannig að þá víkur bindiskyldan hjá kallmönnum, allt í góðu með það, ég held að við ættum að halda okkur ennþá við jakkana, en heilt yfir ennum bara, þú veist, tískustrauma mismunandi og ég átta mig líka alveg því að fólk kemur úr mismunandi bakgrunn með mismunandi bakland hvað það varðar, þannig að sjónarmið fólks er alveg skiptar hvað það varðar. En það er samt sem áður þannig og það er einhver ástæða fyrir því að bankar og mörg stór fyrirtæki eru með svo kallar dresscode, þeir setja einhverjar kröfur og ástæðan er svo út af því það er alveg marg sanna að þegar þú hittir aðila í fyrsta skipti að sérðan að þú dæmir hann náttúrulega fyrst og fremst út frá útliti. Já, og það er ekki út frá innhaldi einmitt. Það er bara út af því að það er fyrsta. Ég veit það er einmitt vandamál sem ég hef að ég vil ekki vera dæmdur af útlitinu hvað það var og það hefur meira að verið umræða það að svona að vera að mana í fólk en það var ekki endilega en þá orðið að því að mæta þá í fötum sem að væri almennt samþykkt að hvern maður geti verið í ræðustól Alþingis en ekki karlmaður. Já, ég meina að eftir að spója fara í drag þá erum við að... Það er svona, það er alltaf verið umræði í gangi það, bara til þess að það er gott sem fórseti, einnig varaforseti þingsins að vita þá hvað mögulega kannski geti komið upp á. Geti gerst, húfur og svona, en að því við erum að tala traust á Alþingi, að er þetta í alvörunni vanvirðing við Alþingi sem að gæti haft áhrif á traust til Alþingis, ef að við eigum einmitt í bara lýðræði samfélagi að vera innihaldsrík. Ég ætla að vera típiskur pólitíkur sem segja já og nei. Nei, hvort það ekki er alveg rétt. Ég skil það alveg. Já, og það er nefnilega máli. Þetta er ekki stórt atriði. Þetta er ekki risastórt atriði. Ég ætla ekki að halda því fram að traust á Alþingi hafi hrunið vegna þess að þú sért á sokkalestunum eða kallmenn séu hættir að vera með bindi eða eitthvað. Alls ekki. Nei. En ég, ásýnd Alþingi skiptir samt máli og traust er, eins og ég segi, þetta er einhver ímynd og hún skapast af fullt af samsettum hlutum og ég held að það bara hvernig við komum fyrir og þá er það fyrsta sem fólki sér þegar sér eitthvað varpa, það er hvernig fólk er klætt í Alþingi. Áður nú fer að heyra hvað við komandi segir, þetta þarf auðvitað alltaf að fara saman, að þá held ég að þetta skipti einhverju máli já. Já, alltaf nei. Eitt sem ég hef hugsað varandi þetta er sem sagt, hvaða traust ber ég til Alþingis? Og ef að sem sagt ef að ég klæði mig upp til þess að sýna einmitt Alþingi virðingu mína og það að gera en ég ber samt ekki eða ber ekki jafn mikil traust til þess eins og ég klæði mig upp sem mér finnst að vera ákveðin endurspeglun á því hversu mikla virðingu ég ber til margs af því starfi sem er unnið á Alþingi. Býtu, en ertu þá að segja mér að ef að þú bærir meira traust til Alþingis ef bara meiri virðingu á Alþingi þá myndur þú vera í skóm og skyrtu og jafnvel bindi ég gæti ekki verið í skóm það er því miður það er líffræðilegar ástæði fyrir því af því það er verið jakka líka þá bara verður mér okkur heitt það er ekki ástæðan en þú ert samt að segja mér það að þú myndir klæða þig meira upp fyrir starfið ef þú bærir meiri virðingu fyrir Alþingi líklega, já. Ok, þá ætla ég samt að kasta því á móti að ég held að það sé auðvitað mjög Þetta er svona hænan og ekki, Ef að við sem þingmenn berum ekki traust til Alþingis. Já, og það er það sem ég er að útskýra mitt í upphafinu að það er þarna ákveðið leikrit. Já. Sem komur óvart að er líka inn á nefndafundum, en aftur sem þetta er í undantekningatilvikum. En mér finnst þessi undantekningatilvik þau valda þessu svona ákveðna niðurrifi sem að endurspegla síðan í fjölmiðlum. Það er að segja þetta er
það sem að fólk sér aðalega þó að það sé minnsti hlutin af starfinu. Og þetta er þetta er mér finnst að vera viljandi gert á mjög oft sem sagt. Það er viljandi snúið út úr. Það er viljandi sett fram önnur mynd heldur en raunveruleikin er. Já, á báða bóa. Á báða bóa, já, tímalust, já. Og það finnst mér vera slæmt og ég get ekki borið virðingu fyrir því. Og ég er í ákveðinu uppreisn gagnvart því. Það er ein af ástæðan fyrir því að ég skipti runni vettvang og sagði, nei, þetta má ekki vera svona. Og vildi allavega ljá svona mína rödd í það að svona lyfta upp hendina og segja þetta er óviðeigandi, þetta er ekki rétt. En það er langt frá því að vera auðvelt, af því að það þarf tvo til. Já, sko ég held að við séum svona í umbreytingaferli og ég held að við séum þrátt fyrir það að Trausti hafi farið svona niður í sístu mælingu að nálgast miklu betri stað heldur við höfum verið á. Já. Ég var líka varaþingmaður. Koma samt dæmi svona inn á milli sem einhvern veginn raska því svolítið, þú veist, þetta er svona ekki eins og hjól, heldur tógast þetta einhvern veginn svona út svona eins og einhver kóngulóa vefurstundum. Sko, ég var varaþingmaður árunum 2004-05 þegar svona allt léki lindi, skilurðu, og kom inn í 2-3 gang og ég bara mjög mikla virðingu fyrir þessari stofnun, mér finnst þetta bara sko virðulegt hús, starfið sem að þarna á sér stað og og ég held að almennt að virðingin eða trausti hafi líka verið miklu meira þá. Og þá kom ég náttúrulega inn fyrir Sjálfstæðisflokkinn sem var í meiri hluta, þannig að ég veit ekki hvernig það er að vera í minni hluta. Mér langar ekkert að prófa það heldur. En mér fannst umræðurnar vera almennt málefnalegar, en tókst fólk á? Já, algjörlega. Og það sem maður heyri kannski núna sko meira er þegar vera að vísa í langt aftur í tíman þú veist, hvernig þeir kunnu nú að takast á og það er ástæða fyrir ég segi þeir því það er nú eildir að tala um kalla og svo voru þeir bestu vinir og gáðu hvort öðru í nefi þess á milli sko. Svo förum við inn í þetta hrun og ég lengi verið virki í mínu stjórnmálaflokki og í sveitarstjórn og ég man bara, sko við erum öll hrædd í hruninu. Og það er bara, þú veist, bara íbúar í þessu landi eru bara hræddir og fólk vissi ekki hvernig átt að bregðast við, svo kom brjálu reiði og hún endurkastast inn á Alþingi og ég man sérstaklega eftir sko landsdómsmálinu, ég held að það hafi alveg bara brjálu þáttaskil í því hvernig þingmenn gátu tala hvort við annað, tengst böndum þvert yfir minni og meiri hluta eitthvað og út af því ég man bara svo skýrt eftir því að Landssamband Sjálfstæðiskvenna var að funda og þetta var rétt eftir þetta landsdómsmál og ég hafði ekki hitt þingkonuna minni í einhver tíma og þarna koma 2 þingkonur, það var Ragnheiður Ríkarsdóttir og Unnur Brá Konráðsdóttir sem kom inn og ég fann bara hvernig andrúmslofti breyttist og þá hugsaði ég bara vá, það er náttúrulega dauði og djöfull að vera þarna inn á þessu stofnu núna og bara ég held raunverulega sko að það hafi bara næstu verið hatur á milli fólk sko. Já, okay. Svo þú veist er haldið þarna áfram þú veist, vinstri stjórnin í líka mjög erfiðum málum stjórnarandstaðan auðvitað mjög hörð á móti og verið að takast á allt og ég held að þetta hafi verið rosalega harka og mér finnst það bara að þeim bókum sem að ég mér hef svolítið haft gaman að lesa bækur frá fólki sem hefur komið inn á þing oft í stuttum tíma sitt sjónarhorn já, þannig að mér finnst oft gaman að lesa það og ég held að það hafi verið bara brjálæðislega erfiðu tími og leiðilegur og er að mörguleiti þakklátt fyrir að hafa ekki verið að inni á þeim tíma. Þannig að mér finnst sko við séum að komast svona út úr einhverju sem var alveg ógeðslega erfitt og ljótt og leiðilegt og við erum komin svona miklu betri stað en við erum kannski ekki alveg komin þar sem að þingi var áður og kannski förum við aldrei þarna því við erum líka bara að tala um svo mikla samfélagsbreytingar. Alveg rétt. Þannig að ég held að við séum kannski á betri stað en við tölum oftum, skilur því það er líka hvernig við tölum um þetta, alveg svo sagði áðan, ég menn þetta er átakavinnustaður. Ég
sem að ég get borið virðingu fyrir Já. og sérstaklega ef það er á málefnalegum nótum því það er alveg hægt að takast á einmitt á málefnalegan hátt. Já, en það er eitthvað þarna samt sem aður sko þótt að við eigum að vera málefnalega, það er eitthvað við þetta leikrit, mér er enda að fundist það svolítið karllægt sko, þannig að að það er samt sem aður sko þess að segja, sumir geta gert þetta mjög vel, þú getur farið og sko nú ger ég hérna gæsaleppa, gert lítið úr andstæðingnum sem var að gagnrýna eitthvað en þú getur líka gert það mjög illa, skilur mig. Þannig að það er eitthvað svona, það er eitthvað fágun, ef að svo má orði komast, í því hvernig þetta leikrit er leikið. En sjálf er ég ekki átakamannskja og ég myndi bara gjarna vilja, við getum alltaf bara sest niður og fundið lausnir og svona. En ég veit alveg að það væri kannski einhverju fullkomnum heimi og við erum ekki þar. Ég held að það sé einmitt mjög persónutengt. Það eru einmitt flestir þingmenn finnst mér á þeim stað sem að ég segja að þú sért í þessum málefnilegi í ræðustofalþingi svo bara almennt. En einhverju hluta vegna þá einmitt komast þeir svona færri upp með að svona vaða upp með og hræra upp í öllum grautnum og ná athyglinni og draga einmitt stjórnmálin burt frá því að við gætum bara komist svona nokkur heilbrigðan hátt í gegnum heilt kjörtímabil. Og atriði þarna sem þú nefndir með landsdómar er mjög áhugavert og mér finnst vera einkennandi fyrir það sem mér finnst vanta í stjórnmálin. Það er ákveðið uppgjör. Ekki bara þú veist hrunið, heldur á öllum svona erfiðum málum sem hafa komið upp á undanförnum árum að við höfum aldrei klárað þau, við höfum aldrei gert þau upp. Landsdómsmálið var að ég var utan frá þarna líka og Píratar ekki eins og til, þannig að mér fannst, ég upplifði á þann hátt að það væri verið að reyna að klára og gera upp atvik sem að ómögulegt fyrir stjórnmálamenn sjálfa að gera upp. Þú veist, maður vill líka leita í svona uppgjör eins og ég upplifði landsdóm vera sem að skópla frá allir í svona pólitísku þvælinu sem var sett fyrir framann það sem annar aðilinn var að segja þú veist ég gerði ekkert rangt og hinn segði að þú gerðir allt rangt. Sannleikurinn er yfirleitt einhvers staðar mittin á milli. Hefðum að tala nokkra fleiri fundir, skilurðu? Já, alveg rétt en uppgjörið var nauðsynlegt og ég skil ekki heiftúðina við að fá uppgjör. Mér finnst það mjög eðlilegt að bara setja það í það ferli að það kemur upp alvarlegt atvik það sem að staðallinn núna er bara neita og fram í rauðan döðan í staðinn fyrir að segja bara alltaf hérna er ágreiningsefni við setjum það bara í þetta ferli sem að þessi ferli sem við erum með jafnvel upp í landsdóm sem er bara stjórnarskrárs hlutin sem við erum með núna til þess að klára það dómstóla eða siðanefndir eða hvar það er bara stígum til hliðar á meðan og leifum því ferli bara að klárast en við lendum alltaf í leikritinu þarna það sem er stöðut verið bara að neita og þvermóðskast og skemma ferlið og varpa efa á það og við reynum að koma okkur upp hérna er tröstverðugt ferli sem að allir þetta geta farið eftir á þegar það á síðan að nota það að þá er reynt að skemma það og varpa efa á það. Þetta finnst mér valda sem sagt vantrösti. Já, það sem að lærdóminu sem mér finnst að við ættum að taka af Landsréttarmálinu er það að við eigum aldrei að setja upp eitthvað svona pólitísk réttarhöld. Landsdómsmálinu? Já, Landsdómsmálinu fyrir ekki. Og ég held að það sé stóru og ég held að við þurfum að breyta því. Uppgjör, þá þarf að vera eitthvað ferli. Mér finnst einmitt þetta ætti alls ekki að vera pólitísk réttarhöld. Nei. Þetta ætti að vera í rauninni nokkuð sjálfkrafa ferli. Það á ekki að vera neitt pólitískt við það að segja hérna er ágreiningsmál sem að er alvarlegt, allt í lagi, setjum það bara þangað og fáum það, þú veist, það er bara, við ætlum ekki að snerta það að öðru leyti. Það fer bara en sína leið. En þá erum við með þessa leiði sem við höfum farið eins og með rannsóknarskýrslunni. Já. Og þú veist, það er þá einhver leið til að taka upp
allan sannleikan í málinu því að svo getur auðvitað fólk sko dreigi mismunandi niðurstöður út af því og fólk haft mismunandi skoðanir á því, skilur við. En það er leið sem að þingið hefur svo sannlega gert töluvert af. Þannig að ég, sko þegar við tölum uppgjör við hrunið, þá hugsa ég líka bara halló framtíð, sko. Hvað ætlum við að vera lengi að horfa í baksinspeilin og velta fyrir okkur? Vissulega voru hluti sem voru gerðir rángir, vissulega þurfum að draga lærdóm að því, en þú veist, við erum líka stefna þangað, sko, en ekki þangað. Rétt, og þess vegna segi ég sem sagt uppgjör, af því að fyrr en við gerum þetta einmitt upp, þá getum við ekki, þá erum við alltaf að horfa á vandamáli sem að við kláruðum ekki og bara líkunar á því að lenda aftur í því vandamáli í framtíðinni ef við getum ekki alltaf bara safnað á eftir okkur vandamálum sem við gerum ekki upp. Sko með rannsóknarskýrslunni, með öllum þeim lagabreitingum sem við höfum farið í kjölfarið á bankahruninu, sko þá held ég er miklu hræddari við eitthvað skona annars konar hrun, hvort sem þessi banka samfélagslegt eitthvað. Ég held að gerist, þau eru aldrei eins og þannig að við eyddum töluverðum fjármunum og tíma í að fara yfir þetta. Við erum búin að bæta ýmislegt þarna, en ég held að við þurfum miklu frekar að vera með augun fram á við, að velta fyrir okkur hvað annað getur gerst. En sko lærdómur, sko það er líka lærdómur bara fyrir minn flokk sem að við megum draga af hruninu. Og ég meina, talandi um gagnrýni, það þarf bara að vera gagnrýn hugsun allstaðar. Og hana vantaði líka inn í sjálfstæðisflokkin á sínu tíma. Tek bara heilsugur undir það, fólk var of upptekið við eitthvað annað, gekk allt og vel. Það gekk allt vel, þannig að það var einhvern veginn engin í gagnrýni skýrnum og það er bara mjög mikilvægt að við séum alltaf tilbúin að gagnrýna, þá rýna til gagns og það er held ég svona stóri lærdómurinn af þessu. En við eigum í mínum huga bara fyrst og fremst að horfa fram á við og ég sé ekki að það sé eitthvað þarna sem við eigum eftir að gera upp sem kallar á einhver aðgerðir alþingis og talandi um trausti og hvernig þessar mælingar eru farið, þá held ég að sko, það er engin svona töfralausn við að ná upp traust eða ímynd. Þetta er bara stöðug vinna og það er alltaf miklu auðveldar að sko láta hana hrynja, það þarf miklu minna atvik til að láta hana hrynja heldur en öll þau litlu skref sem þarf að taka til að ná upp traustinu. En stóra máli held ég er bara, við þurfum bara að vinna vinnun okkar, við þurfum bara að gera það vel og við þurfum að vanda okkur. En það munur ekki að koma eitthvað upp. Já, og þá finnst mér á einmitt það að fólk geti treyst í að þegar það kom upp mál, að þá séu það afgreitt og útkljáð. Það kom mér til dæmis mjög óvart þegar ég spurði sem sagt, hvernig gengur að framfylgja þeim ábendingum sem kom fram í rannsóknarskýrslu Alþingis. Að það var hvergi fylgst með því hvort það væri búið að fara yfir allar ábendingarnar og á hvað stöðu það væri. Þannig að ég var með skýrslubeiðni það og ég bjóst satt að segja við því að það bara, við eyddum þarna næstu milljarði í rannsóknarskýrslu Alþingis, öll þessi rit, það kom fram fullt ábendingum að stjórnsýslan og stjórnmálin sem slík bara tæki hérna er þá það sem við þurfum að gera, hérna bara aðgerða listi og það væri bara verið að fara í gegnum það. Það var ekki svoleiðis, þetta lá ennþá bara inn í skýrslunum og það var það er búið að fara yfir eitthvað, við vitum það, en við vitum ekki, þú veist. Nei, en svo skýrslubeini var einmitt gott dæmi það, ég held að í grunninn hafi það verið mjög góð hugmynd, einmitt að við myndum fylgja því eftir, en ég held að væri kolrangt að biðja framkvæmdaveldi það. Ég held að það ætti að vera hjá Alþingi og þá, hugsa maður byrju út frá því hvernig Alþingi er, þá ætti að vera hjá stjórnskipun og eftirlitsnefnd. Ég skil það náttúrulega, en sem sagt, ábendingarnar einmitt voru til framkvæmdavaldsins, stjórnsýslunnar og maður getur spurt þau, hvað af þessum, hver er aðgerðalistin hjá ykkur og hvað eru búin að gera af honum? Já, eða þá að Alþingi væri með yfirsýn yfir þetta og svo kæmi þá spurning á hvert og eitt ráðuneyti fyrir sig. Hvernig... Ég held að það veri tvímælust eitthvað sem kemur einmitt eftir og þarna er komið núna gögn frá framkvæmdavaldinu það, þetta eru aðgerðina sem við sjáum að við ættum að sinna, þetta er staðan á þeim, þá kemur gagnrýni á það, þá vantar þetta og þetta, sem að Alþingi kemur þó í samræðunar á móti. Þannig að þetta eru grunngögnin finnst mér allavega fyrir Alþingi að vinna í framtíðina. Kannski kemur þetta allt bara búið að tikka við öll bóksinn og Alþingi rennir yfir að segja bara, já, það er alveg rétt, frábært. Mér finnst það vera traustveikjandi. Það ætti að vekja traust og margt af því sem ég hef allavega spurt finnst mér vera sem sagt það kemur spurning utan á bæ eða í fjölmiðlum sem að
varpar einhverjum efa á ákveðin heilendi innan alþingis varðandi leigur á ríkis sem sagt, stofnunum og svoleiðis, það var eitthvað leiguverð, markaðsverð og það var alls konar, það var eitthvað yfirlitað það, okay. og bara spyr ég hvernig lítur þetta út? Þegar svarið kemur ekkert óðalt við þetta. Nei. Það á að auka traust, sem sagt, ákveð, þetta gagnsæi þarna. Já, og talandi sko fyrirspurnir, þetta er þessum fyrirspurnarkóngurinn á þingi, að þá held ég að það sé gríðarlega mikilvægur réttur þingmanna, þetta er eftirlitstól með framkvæmdavaldinu, og því skapi finnst mér líka við þurfum að fara mjög varlegum höndum það og spurja hluti sem að raunverulega þörfa að spurja eins og þú ert að vísa í þessum tilfellum. Stundum eru fyrirspurnir samt sem koma fram á þingi og nú er ég ekkert að tala þig sérstaklega, ég bara heilt yfir. Spurningar sem að sko bara við erum með frábært fólk sko á þinginu sem getur tekið saman gögn fyrir okkur og svona. Þannig að við þurfum líka aðeins að huga því hvernig við erum að nota þetta mikilvæga tól og tæki og við þurfum líka að vera meðvituð það að stjórnsýslan á Íslandi er ekkert mjög stór. Og alþingi enn minna. Og í mínum huga vill ég nú ekki endilega sko stækka stjórnsýsluna, ég vill að hún sé fagleg og skilvirk og þá verðum við líka aðeins að horfa á það á þinginu og þá er í bæði sko fyrirspurnir og ég á alveg nokkra fyrirspurnir og við þingmenn notum það annars vegar þetta er eftirlitstól en þetta er líka fyrir okkur til að vekja athygli á einhverjum ákveðnum málum undirbúa fyrir þingmál undirbúa mögulega fyrir þingmál, ég menna þingsálykunartillögur til dæmis ekkert voðalega vinsælar hjá sumum þingmönnum og sérstaklega ráðherrum en ég segi á móti býtu hvernig á ég sem almennu þingmaður með öllum mínu að fara einhvern veginn í það að gera lagafrumvarp það getur bara verið mjög flókið og snúið sérstaklega þegar sum lög eru annars vegar ekki snertaðu með Nei, þú veist þannig að og þá er það leið okkar þingmann er annars vegar fyrirspurnir sem er til að undirbúa eitthvað og vekja máls á einhverju þörf fyrir eitthvað og svo þingsálykunartillögur þar sem við erum í raunin að fara fram á einhverja vinnu frá stjórnsýslunni. Þetta er allt saman mjög mikilvæg tæki og tól en á sama tíma segi ég bara við þurfum líka að vera meðvituð mikilvægið og bara umgangast það af ákveðni virðingu. Já, ég held að lykilorðið í þessu öllu sé misnotkun. Það er hægt að misnota rosalega margt á þingi, það er hægt að misnota málþófið, það er hægt að misnota meirihlutavaldið til dæmis í nefndum til að halda málum í nefnd, það er hægt að misnota einmitt ræðupúlt alþingis og ég held að einmitt sú misnotkun fyrir utan svona, þessi sératvik sem að við getum svo sem rakið upp eins og með klaustur til dæmis eða aksturinn eða þú veist, ýmislegt svona sértilfelli sem að ef að við erum án þeirra og þau færu bara sinn farveg á þess að við verum að misnota þau ferli sem að það eru allavega misnotkunin að þessi misnotkunin á þeim ferlum sem við sett upp sem að veldur vantraustinu. Þegar allt kemur til alls. Já. Það kann vel að vera að það hafi töluvert, ég meina öll svona atvik hafa áhrif og ég meina þú nefndir tvö dæmi. Ég held að atvikin valdi meiri skaða en almennt séð að þá sem sagt er það undirliggjandi misnotkun á í rauninni þinglega ferlinu sem að svona heldur traustinu svona grefur undan í rauninni. Já, en sko eitt eru atvikin sem slík og svo er hitt hvernig við meðhöndlum það og hver umræðan verður í kjölfarið og ég held ofta á tíðum eftir því sem að það verður einhvern veginn svona stærra og meira þá hefur það meira og meira áhrif á traust Alþingis. Rétt. Þannig að bara þú veist, klaustursmáli skilur það sem gerðist þarna var sjokkerandi, ömurlegt, ljótt og leiðilegt varðandi utanríkisþjónustuna og skipun sendiherrana sko er svona kannski ég meina en það er samt eina sem komið það fram er bara sko fylliris röfl einhvers og ekkert annað en það en það aftur á móti hvernig sko þú veist við höfum mjög takmörkuð tæki og tólefnin til að taka á svona hlutum
Ég meina sama skapi, þú segir misnotun, ég meina það eru margir sem á því að þú hafi misnotað fyrirspurnarvaldið þitt, skilur alveg rétt. En ég er alveg vissum að þú sést ekki sammálaði. Alveg rétt. Þannig að, þú veist, þarna erum við þetta aftur, ég meina, þú ert bara kjörinn þingmaður og þetta er bara rétturinn þinn og það er ekkit mitt að fara að rakka þínir í svaði fyrir það hvernig þú spyrð, skilur. Men ég er líka alltaf tilbúin til þess að ræða efnislega sem sagt hverjar fyrirspurn fyrir sig og komast að því af hverju þetta væri misnotkun eða ekki og ég veit alveg endilega. En þess vegna veit ég ekki sko, hvort að orðið misnotkun, hvort sem það er í þessu fyrirspurnum eða málþófi eða einhver öðru, ég veit ekki hvort að það sé alveg rétta orðið yfir það því að í eðli sínu er misnotkun mjög alvarlegt og ljótt orð. Já, rétt. Og það bara að nota orðið misnotkun og alþingi er alveg klárlega til þess fallið að draga niður traust á alþingi. Þetta pínu tilvísinu það sem ég var að nefna áður er sem sagt, þú getur verið með málefnalega og ómálefnalega gagnrýni og sitt sýnist hverjum á móti hvað er málefnalega og ómálefnalega gagnrýni. Já, akkurat. Þegar að bara sannleikanum samkvæmt ómálefnalega gagnrýni er að ræða að þá er það misnotkun. En það að segja, það að meta það hvort þetta sé ómálefnalega gagnrýni eða ekki er náttúrulega bara mjög erfitt. Og ekkert endilega sem sagt, rétt greining í hvert skipti. Þannig að ég ávið einmitt þau tilvik þar sem þau eru tvímælalaust til að það eru viljandi snúið út úr og það er það sem ég ávið með að sé misnotkun. Já, ok. En ég held reyna að afmarka þetta og að snúa vísvitandi út úr held ég sé ekki hægt að nota orðið misnotkun. Og náttúrulega bara, ég ætla að nefna eitt dæmi og ég vona samstarfsfélagun okkar og fyrirvændi sessunautur minnan Ari Trausti fyrirgefur mig það. En ég satt sem sagt hliðin á Ara Trausta þegar hann var í stjórnarandstöðu og ég var í stjórn. Og hann var auðvitað oft fussandi og sveigandi yfir ykkur. Svo förum við saman í stjórnarmeirihluta og þá fyrst fussaði hann og sveigaði sko. og þá einmitt sko, hann kom inn hann á sama tíma og ég og í mínum huga er hann einmitt mjög málefnalegur í sínu, en hann sko bara, wow, ég trúi ekki að við höfum verið svona í stjórnarandstöðu sko. Og þá er það að sko, og við sittum sitt hvort með við borðið í því, en ég meina ég sé oft fólk fara upp í stjórnarandstöðu og er að tala einhver mál og ég er alveg handviss það að þetta fólk veit betur en hvernig það talar. Já. Og það er það er með ásetningi að snúa út úr, að benda á eitthvað svona sem skiptir litlu máli eða búa til einhverjar lúppur. Þannig að það er það sem ég segi, það er hluti af þessu leikriti. Já. Sumi gera vel, sumi gera býsna illa, en ég held að orði misnotkun sé ekki kannski... Ég set alveg þvert yfir bæða stjórn og stjórnarandstöðu fólk sem að gera þetta af og til, ekki alltaf og stundum í skiljanlegu markmiði og stundum ekki. Það eru margir fletir á þessu en aðgrunni til er þarna sem sagt ákveðin misnotkun. Þú vilt nota orðið misnotkun? Já. Það er líka að segja það ekki nota með mismunandi hætti. Jú, það getur vel verið hægt að finna annað orðið verið þetta sem að lýsa þessu nákvæmar. Sko. Ég er að reyna allavega að útskýra hvað ég á við með hvernig, hvað liggur á bakvið þessa orðanótkun mína. Að viljandi snúa út úr, að viljandi sem sagt halda málum minni í nefnda því að fólk vil ekki kjósa það inn í þingsal? Já, það er einhver svona bara hefð og bragur á Alþingi. Já, einu af þessum óskrifuðu reglum. Sem er, já, einu af þessum óskrifuðu reglum og þetta er eitthvað svona valdatafl. Já, það er það. Og ég hef alveg fullan skilning á því að stjórnarandstaðan er pirruð á því að mál sem að jafnvel flestir hafa bara tekið undir að sé bara jákvætt og fínt sko, fáið þá ekki bara að koma út úr nefnd. En á sama tíma þá ætla ég líkalega mér að segja það þegar hefur komið að stjórnar eða sem sagt þegar hefur komið þinglokum hjá okkur og mér finnst mjög mikið talað meirihlutavaldið, þá finnst mér þegar stundum í minnihlutanum hafa miklu meira vald.
Þá málþófsvaldið verður tímalaust öflugra eftir því sem Nei, ég ekki að tala einu sinni málþófsvaldi, ég bara að tala það þegar kemur að samningum. Já. Að þá eru oft stjórnarfrumvörp sem eru augljós meirihluti, þau eru stoppuð. Já. Og þá það út af því að stjórnarandstaðan að nota vald sitt til að stoppa eitthvað og það fer eitthvað í gegn frá stjórnarandstöðu sem eru oft kannski þingsályktunartillögur og þá svona finnst okkur að svona ekki, þú veist, allir segja að þetta bara þingsályktunartillaga, en svo eru fullt af samþykktu þingsályktunartillögum og stjórnarráðið þarf að fara að vinna með þetta og svo kom inn alls konar frumvarp og þá er fólk bara hvað þetta? Já, þetta í aðstöðu þingsályktunartillaga, þá þetta eitthvað sem var samþykkt en einhver þinglókum til að ná einhver í gegn og enginn hafði kannski og síðan ég vil ekki framfylgt þó að þingið hafi samþykkt Já, svo erum við náttúrulega með fullt af þingsályktunartillögum sem eru þar, en þá segi ég líka á móti verandi þingmaður í stjórnar meirihluta. Ég meina, hvaða möguleika á ég að ná mínum málum í gegn? Já. Það alveg hverfandi, Sem mjög merkilegt. Mjög merkilegt. Já, en það bara út vegna þess að leið og tekur frá tappan og ferð að láta þingmannamál komast í gegn. Þá getur ekki mismunað þannig að þú sért að velja bara þingmenn úr stjórnarliðinu. Þá þetta yfirleitt svona, eitt úr stjórnarandstöðu og eitt úr stjórnarliði. Nákvæmlega, og sem sagt, núna þegar flokkarnir eru margir og flokkar með mismörg mál. Já. Og alveg tvímælust misgóð mál og sitt sýnist hverjum að sjálfsögum það að við erum kannski með einn flokkur eitthvað sem 5 mjög góð mál sem allir er sammála en það ekki hægt að afgreiða því að allir hinir flokkanir bæði stjórnarstöðu ekki með jafnmörg nægilega góð mál og þannig sem sagt tappast sem sagt rauninni afkasta geta alþingis á góðum málum af því að það ekki jafn skipt það mjög merkilegt ég alveg sammála, mér finnst það mjög merkilegt en þarna held ég líka að það sem að við höfum verið að gera og nú eitt af því sem kom út úr rannsóknarskýrslu Alþingis og lærdóminn af því að styrkja þingið og þegar við tölum góð mál að þá það oft svona í grunninn góð hugsun á bakvið málið en það ekki endilega þetta frumvarpið sem slíkt og greinagerðin sé mjög góð og það bara aðstöðumunur okkar þingmanna og svo ráðherra með allt ráðuneyti á bakvið og alla sérfræðingarna þannig að það held ég að sé nú kannski líka eitt þáttur í þessu sem að skipti miklu máli það að við séum að fá aukin fjöldastarfsmanna og aukin stuðning þannig að þingmannamál geti ekki bara verið góð mál sem hugsun á bakvið máli heldur líka góð frumvörp sem að auðvelt að samþykkja og fara með í gegnum þingið. Því það ofta tíðum þannig að þetta svona góð mál en þau eru ekki nóg fullkomin tæknilega séð til þess að fara í gegnum þingið. Já, alveg rétt. Þess vegna við sögum verið einmitt vísa til ríkisstjórnarinnar til nánari akkurat, og það er oft kannski besta leiðin í því. Getur verið það, og önnur sem innfaldari sem auðvitað að samþykkja því það svo lítil breytinga. Þetta svona ég sívilt átta mig meira því á þessum leik þetta eru svona bara ákveðna reglur þarna og afleiðingin af reglunum verður ákveðin hegðun til dæmis þetta valdatafl með þingmálin með málþófi til dæmis af því að það er eina tæki sem stjórnarandstaðan hefur til þess að stoppa og nota eftirlitshlutverki sitt gagnvart því þeim málum sem við finnst augljóslega að séu þurfu einhvers svona betrumbætur og við höfum alveg séð dæmi það núna á undanförnum árum að stjórnarfrumvarp það hafa verið gallar á þeim þannig að það ekki bara við litla Alþingi sem að það er að sjálfsögum við verðum allt og mikið í rauninu ofta leiðrétta einhverju svona og alveg skiljanlega líka því að lagabálkanir margir hverjir eru mjög, mjög flóknir og ráðuneytin eins og við nefndir ráðan og stjórnsýslan á Íslandi frekar lítil meira að segja þannig að við erum að glíma við mjög flókin mál með mjög lítil stjórnsýslu og ennþá minna Alþingi En gerum það samt drullu vel? Alveg mjög, já, það er eins og við segi það eru undantekninga tilfelli bæði í svona atvikum sem að hafa mjög mikil áhrif á traust Alþingis í þessum leikræðum sem að eiga skila sér inn í fjölmiðla og eru útúrsnúningur yfirleitt alltaf já, einmitt
nota aðeins svo sterk orð og svo framvegis. Já. Ég aftur með misnotkunna, ég ekki reyna að setja ítrustu sem sagt svona slæma skilningi í það orð, það er alveg á þessu svona rófi frá því að vera léttvæg misnotkunni því að vera mjög gróf misnotkun. Okay. Og það er á þessu svona svæði sem að ég er með traust á Alþingi að það er í alvörunni fátilvik misalvarleg og sem mjög alvarleg sem að valda þessu vantrausti á Alþingi þegar að það er samt meirihlutinn sem að er að virka mjög vel, meirihlutinn af starfinu. Já, ég meina mikill meirihluti af starfinu er að virka mjög vel og þú veist, nú ætlum ég ekki að segja og býr samt ekki til traust, sem sagt. Já, og það er líka rosalega skrítið og það held ég að sé líka svona aðeins samfélagsumræðan okkar, hún er bara allt og neikvæð. Og nú er ég búin að vera að hitta mjög mikið af fólki út af því að við erum búin að vera í hringferð þingflokkurinn, mjög skemmtilegri ferð og halda fundi þar sem að við setjumst bara niður við borð og tölum við fólk. Og auðvitað er þetta langflestir sjálfstæðismenn, en alls ekki alltaf og mörgum litlum stöðum sem við komum þá vill fólk bara fá tækifæri til að hitta þingmenn og ráðherra og maður heyrir alls konar sögur og auðvitað er fólk að glíma við alls konar hluti en heilt yfir er fólk jákvætt. Fólki líður vel, fólk er ánægt með landið sitt, ánægt með staðinn sinn og enda, þú veist, maður verður stundum að segja come on, ég meina í öllum lífskjara viðmiðum þá höfum við það mjög, mjög gott. Að jafnaði, já. Að jafnaði höfum við það. Ég veit að það er hópur átt núti sem að við viljum hjálpa frekar og það er algjörlega óásættanlegt að það sé til eitthvað sem heitir fátækt á Íslandi. Það á ekki að vera til. En við megum samt ekki gleyma okkur einhvern veginn alltaf í neikvæðni. Því að talandi líka bara lýðheilsu og geðheilbrigði og mikið af þessu fólki sem ég er að hitta og líður almennt vel, það segist vera bara slökk á fréttunum í auknum mæli. Það er farið í einhvers konar Facebook frí, rennir kannski yfir fréttamiðlana og sér þá fyrst og fremst fyrirsagnir, les aldrei virkir í athugasemdum, því það er nú yfirleitt fyllik niður starfsemi og þetta fólk er í raunverulega að gera þetta bara til að líða betur, út af því að það gengur vel í lífinu minni, ég nenni ekki að vera hlusta á þetta væl og vesen og þá er það líka búið að setja okkur á þinginu og örgli borgarstjórn og fleiri bara í eitthvað svona pakka, þetta er bara eitthvað vesen og væl og rugl, sko. Ég er bara að lifa mín lífi. Og það er líka rosalega hættulegt fyrir lýðræðið. Alveg rétt. Því að við þurfum að þetta fólk þarf að vera. Þetta er fólki sem þarf að koma uppbyggilegu punktana. Já. Og þarna þurfum við líka, held ég, sem stjórnmálamenn, það má ekki, umræðan má ekki vera of neikvæð. Þannig að fólk bara forðist að taka þátt í henni. Hún þarf líka að vera uppbyggileg, en hún þarf á sama tíma einhvern veginn að bjóða uppbyggilega gagnrýni. Vera svona bjóða opnum örmum þess að taka þátt í lýðræðinu og einmitt á uppbyggilegan hátt. Akkurat. Og ég held að það sé tímanalaust leiðin í áttina að trausti á Alþingi en þar eru nokkur atvik sem að koma upp á og til sem að við þurfum held ég að sem eru svona vandamálið. Já, en ég held að við þú veist það bara koma fullt atvikum upp í lífinu og bara allstaðar. Hvernig við glímum við þau það er svo annar þáttur og það getur oft verið miklu og það er miklu erfiðara fyrir þingið heldur en eitthvað fyrirtæki út í bæ skiluru að glíma við svona atvik sem kunna koma upp. Þetta eru 63 þingmenn, við erum öll misjöfn með mismunandi bakgrunni, mismunandi sín á hlutina. Þannig að ég held að við getum ekki þó ég myndi gjarnan vilja, bara engin svona atvik myndi meira koma upp. Þá mun það ekki vera svona. Svona atvik munu koma upp, en það sem að við þurfum að hafa einhver ferli til að takast á við það, eins og kostur er. Við erum samt alltaf bundin af því að við erum þing og fólk er þjóðkjöri, en fyrst og fremst þurfum við bara held ég að einbeita okkur að því að vinna vinnun okkar, vera málefnaleg, en vera gagnrýnin á sama tíma og reyna að vanda okkur. Þannig að, þú veist, ég held að sé engin önnur töfralausnin það. Nei, við tökum á þessum atvikum á málefnalega hátt og þá verða þau ekki að sömu atvikum. Afleiðingarnar verða ekki jafn slæmar. Akkurat. Og þínlíkt. Þessi ekki ágætis punktur til að enda á. Já. Þakka þér kærlega fyrir að koma og spjalla við ykkur hérna í Pírataspjallinu sem er ekki á netinu heldur á hlaðvarpinu. Já, bara takk fyrir mig, heiður að fá að koma hérna í Pírataspjallið og vera innan alla píratamyndinar. Já, og nokkrar aðrar. Andra Ásgrímsson er hérna og Whitney Houston. Þetta er greinilega svona wall of fame hjá okkur. Hvað svo leiðis. En já, takk hérlega fyrir. Sömuleiðis, takk. Just what is it that you want to do? Well, we want to be free.
We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded, and we want to have a good time. And that's what we're going to do.